engka ciddi paddissengeng marejjing ilolongeng. Yaseng ilmu hikmah. Marejjing. Terus terang upodangi, ilmu hikmah ini sangat berat. Nasaba ilmu ini lahir dari ilmu. Iyampai makkeda ilmu hikmah, ko makkedaki hikmah kan ilmu. Makkedaki ilmu ya ilmu. Yasengngi ilmu hikmah, paddissengeng engkae pole ko paddissengengnge. Kada kega contona, makkedai Nabitta, iya ko manreko aja mupabelai limammu majjeppu pakkanreang. Aja na pada eskapator e malliweng mako he. Engka tu tau manre pada eskapator e limanna he. To? Iya tu ampai tomatoatta riolo ko mappalenna nanrei, naparibaki. Jaji weddingngi putara. De nattekka lima lorong. Magai, makkedai tau panrita, naibukkarengngi paddissengeng, makkeda, iyako engka tau mala nanre namalong, jongka limanna mabela, iyako engka naurusu marejji selesai. Massappa dalle'i marejji tu. Iyaro. Makkunraie ko manrei, natteangngi Nabitta ibukka, nabukka timunna ko makkemai. Iyami ko timpui natabbukka, iyako makkemai natutu'mi. Makkuami. Ayaka. Macceppa-ceppa. Iyako roane de. Aga hikmana? Ternyata makkeda ko engka makkunrai ko manrei, natattutu timunna, ko makkemai, tuli botting paru lakkainna tu ko wenniwi. Makkiro. Jadi itu hikmahnya, iyana riaseng ilmu hikmah, ilmu yang lahir dari ilmu. Istilahnya manfaat dari perintah dan larangan. Yasengngi ilmu hikmah. Maega, tapi aja nupoda manengngi.